Comenzamos esta historia en una sala de cine en la que había 6 brujas dormidas que todos nosotros conocemos. Lotte. ¿Eh? ¿En dónde estamos? Chicas. Chicas, despierten. Amanda. ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿No me dejan dormir qué? ¿En dónde estamos? Después de eso todos se despertaron y se preguntaban en dónde estaban hasta. Lotte. ¿En dónde está Ako? Suki. Es cierto, no está Ako. Antes de que comience el pánico, ¿por qué no está su amiga / compañera? Cayó una nota en la cara de Diana. Diana. ¿Qué? ¿Es esto? Amanda. No es obvio, es una nota. Suki. ¿Eh? Dice algo. Diana se lo sacó de su cara la nota y comenzó a leer. Nota. Hola, soy la persona que los trajo aquí para mostrar el secreto de Ako. Suki. Qué interesante, Ako tiene un secreto hacia nosotras, jeje. Lotte. Pero Ako no tiene secreto hacia nosotros, ¿verdad? Diana. Cállesen para seguir leyendo para saber. Nota. Y te preguntarás qué secreto es, pues Ako es una reencarnación del pasado que llegó a su época. Todas. ¿Qué? ¿Ella es qué? Diana. Entonces esa teoría es real. Amanda. ¿Cuál teoría? Constance / Pisara. La teoría de reencarnación, que alguien muere y pues renace en una nueva vida. Amanda. Ya veo. Diana. Mejor seguiré leyendo. Nota. Si te preguntan cómo, se lo mostraré, pues en la pantalla de cine primero será su apariencia y su nombre real y después su historia. Lotte. Me preguntó cómo se verá ella en su pasado. Suki. Seguro ella sería una rata, jeje. Lotte. Suki. Amanda. Si puede ser, por eso se convierte en uno cuando usa su magia. Diana. Eso no es importante, mejor sentarnos. Amanda. ¿Eh? Yo pensé que iba a decir que intentáramos escapar. Diana. En la nota lo decía que no podemos escapar, incluso lo intentamos y que las preguntas que tengamos al final del vídeo no responderán. Después de eso todos comenzaron a sentarse en la sala de cine y comenzó el primer. Todos, y digo que todos estaban impresionados, pero sonó un pitido. Pantalla. Ya terminó el vídeo, ahora de modo. Respuestas comienzan. Hola, soy Eva, soy la que les responderé su pregunta. Entonces, ¿cuál es su primera pregunta? Después de escuchar eso todo se ha calmado. Diana. Si yo tengo una. Eva. Pues hágala, Diana. Ako es descendiente de Arturo Pendragon. Eva. No es un descendiente, ella es Arturo Pendragon, o su verdadero nombre Arturia Pendragon. Todos. ¿Qué? Lotte. ¿Cómo eso es posible? En la historia dicen que Arturo Pendragon es un hombre, no una mujer, ¿no? Eva. Si tienes razón, Lotte, la historia lo puso como hombre, pero se equivoca como en muchas historias. Amanda. ¿Cómo, cuál es y qué era esa luz que tenía en sus manos? Eva. Da Vinci en su historia es hombre, ¿no? Amanda. Si es así, espera, él es una Eva. ¿Mujer? Si es una mujer, y respondiendo tu segunda pregunta, esa luz era Excalibur. Después de las últimas palabras todo se ha congelado. Diana. Excalibur, la espada legendaria que es una arma santa. Eva. Si es correcto. Constance / Pisara. ¿Puede mostrar cómo se ve? Eva. Sí puedo, pero no solo es, y también puedo mostrar su poder. Todos jadearon por escuchar eso, bueno, casi todo. Suki. Entonces nos muestra su poder. Eva. Si puedo, solo por favor espere un segundo. Después de escuchar eso todo se ha calmado y se concentraron para ver el poder de Excalibur y comenzó el vídeo. Todos están en silencio por el poder que mostró Excalibur. Diana. Ese es el poder de Excalibur. Eva. Sí, pregunta. Después de decir eso, Lotte habló. Lotte. Si en el principio nos mostrarán el pasado de Ako. Diana. Sí lo decía, pero antes de mostrarme puedes decirme esta respuesta. Eva. Si tienes razón, ¿y cuál es tu pregunta, Diana? Diana.
Mi pregunta es, ¿Ako puede usar ese poder aún? Todos se congelaron solo en escuchar eso. Eva, si puede usar ese poder cuando ella quiera. Diana, ¿por qué no lo usa? Eva, silencio. Diana, ¿qué sucede? Eva, silencio. Diana, no vas a responder, ¿verdad? Eva, silencio. Diana, ¿por qué no lo usa? Dime. De repente la Diana le gritó a la pantalla. Amanda, Jasminka puede detener a Diana hasta que se calme. Jasminka, asiente con la cabeza. Después de eso Jasminka abrazó a Diana y la mantuvo quieta en su lugar. Lotte, Eva puede decir por qué no usa ese poder. Eva, suspiro, verás Lotte, ella por qué nunca usa ese poder, porque le duele su pasado, por eso no lo usa. Lotte, ya veo. Eva, bien, ahora le mostraré la historia pasada de Ako, así lo entenderán por qué no lo usa. Eva, para intentar calmarnos usaré un rap. Diana, a oír que la chica que la ayudó ella sufre, se congeló como los demás. Ahí Jasminka lo soltó. Ahí todos se sentaron mirando a la pantalla para ver qué hacía que Ako sufre. Ahí comenzó el beat. Esperaban, una niña nacería con esa increíble carga de ser la heredera para el trono de Britania, entregada a Merlín como premio y asegurarla, entrenada para ser un caballero, destacó en cada entrenamiento que Sir Héctor la aplicó. Ella sería quien llevaría el reino por un buen camino, profecía dictaría que tendrían un gran destino. El momento llegó esa decisión de ver quién sería el jefe de aquella nación. A pesar de lo que suponía agarrar esa espada, ella decidida dejaría de ser humana, y siendo un rey justo como le habían enseñado, ella provocaba temor y pavor ante los malos, siendo tajante y dura, aún escondiendo lo que era. La seguridad del pueblo era lo primero para ella. Destruida dando paso, Excalibur y Avalon, armamento sagrado, siendo joven para siempre, haciendo que la teman todos. En el campo de batalla no perdía de ningún modo, no pudiendo engendrar un hijo por su condición, a Merlín se le ocurrió la solución: convertirla en un pseudo varón utilizando magia, para así crear un clon a su imagen y semejanza. Y así, sin su conocimiento, nació Mordred, esa que la admiraba más allá que a cualquier cosa, volviéndose un caballero de la mesa redonda, escondiendo el secreto que con timidez afronta. Al conocer la verdad de Mordred, ella negó la herencia que tenía su hija y la rechazó, provocando furia en aquella que la adoraba. Pero las decepciones hoy día se pagan caras. De Lancelot, pero él podía entenderlo. Un rey debía tener su reina, era lo lógico, aunque en su corazón seguía estando aquel abismo. Su pueblo necesitaba un rey fuerte y lo era. Era el trono justo, en el frente una fiera, o muriendo mucha gente, nadie podía rebatirla. Era un buen monarca y eso saltaba a la vista, siendo cuestionada varias veces por su poder. La falta de sentimientos que mostraba en la batalla no era apta por su ausencia de empatía humana. Ella no recularía aunque fuese abandonada. Eso provocaría que la gente se marchara de su reino y atacasen los salvajes luego, ganando la batalla, peleando sin piedad. El reino volvería a entrar en un tiempo de paz. Esta
esa guillotina. Robaron a Avalon y mientras la recuperaba, los civiles hicieron un asalto en Gran Bretaña. Los esfuerzos de Arturia no sirvieron para nada. Luchó en la batalla y la atacaron por la espalda, siendo herida por aquella que un día juró acabar con todo. Su palabra tomó, hiriendo de gravedad a Arturia y entendiendo que pudo haber hecho más por lo que juró proteger. Hice todo lo que pude para traer la paz, pero fracasé y ahora llego a mi final. Dando una oportunidad, arreglaré lo que hice, lucharé por el grial, curar esas cicatrices. Ahora todo y digo que todos están llorando por su amiga Ako. Diana. Por eso no usa su poder porque no puedo perdonarse a ella. Eva. Si por eso no usa su poder. Lotte. Pobre Ako, ella sufrió mucho, ¿no? Suki. Si Lotte sí es triste de verdad. Amanda. No me creo que ella sea feliz todo este tiempo en verdad. Por mientras que decían eso, las chicas Constance y Jasminka lloraban juntos por ver que su amiga sufrió más. Constance porque recuerda que ella la ayudó para cumplir su sueño de estar en la cacería salvaje. Eva. Si es así, ella se autocastigó sí misma y aún se castiga, por eso ayudó a todos ustedes. Diana. Pregunta. Eva. Sí, Diana. Diana. ¿Tú puedes hablar con la persona que nos trajo? Eva. Sí puedo hablar con él, ¿por qué? Diana. ¿Puede pedirle que traiga a Ako aquí? Eva. Sí, le preguntaré, pero primero tomen un descanso por mientras que le preguntaré. Ok. Diana. Ok. Lotte. Ok. Suki. Ok. Amanda. Ok. Constance y Jasminka solo asistieron con la cabeza. Hola, lo siento por no hablar en este video y por favor suscríbete al canal, dale like al video y comparta con amigos, solo era eso. Ga. Es broma que terminó el video ahora del TikTok en 3, 2, 1, ya.